kus sina oled? Meie oleme kõik siin juba. Tule sinagi! See suvi tuleb teisiti. Su elu ei peatu hetkekski, sest nüüd on uued reeglid. Piisab vaid 1 eurost nädalas ja sul on 10 000 minutit kõneaega. 10 000 SMS-i ja MMS-i ning lisaks 5000 mega interneti. Smart, suhtle soodsalt. Täiega kõike!